gözler, bu bakış. Hem ona kim ne edebilir ki? Savcının evladına kim ne edebilir? Emmim Osman Bey, akıttığınız kanların hesabını soracak. Bay Hoca nasıl esir düştü? Bilindiği gibi Bay Hoca kanı kaynayan, Osman Bey'e özenen ve onun gibi olmak isteyen biri. Her ne kadar Savcı Bey onun ilim irfanda ilerlemesini istese de Bay Hoca cengaver bir alp olmak ister. İşte esir düşmesindeki en büyük sebep burada yatıyor. Kendini göstermek ve ispatlamak isteyen Bay Hoca, belki de Osman Bey'in haberi olmadan düşmanın inine girip bilgi toplamak ve kaleyi fethetmede başrol oynamak istedi. Lakin unuttuğu bir şey var. Nikola da küçümsenecek biri değil. Kaleye sızdığı anda Nikola'nın eline düştü diye düşünüyorum. Bay Hoca önceki bölüm şehit düşer diye bekliyorduk. Olmadı ama ben daha fazla gideceğini düşünmüyorum ve birkaç bölüme şehit olur diye düşünüyorum. Peki size göre Bay Hoca nasıl Nikola'nın eline düşmüş olabilir? Yorumlarda belirtin.